сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ Мальвина Петрова паллаштарӑп. Паянхи пирӗн кӑларӑм пирки кӗскен. Чӑвашсен хӗвелӗ вӑй парать. Раҫҫейшӗн пӗлтерӗшлӗ предприятин ӗҫӗ-хӗлӗпе лайӑхрах паллашма паян Чӑваш Ене Ростехнадзор ертӳҫи килсе ҫитрӗ. Ача пахчисемпе шкулсем черетре пӗрремӗш. Чӑваш Енре ҫурт-йӗре хутса ӑшӑтмалли тапхӑр пуҫланчӗ. Василий Воробьев, Степан Максимов тата Федор Павлов Чӑвашри пӗрремӗш композиторсене халалласа Чӑваш наци музейӗнче курав йӗркеленӗ. Паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче республикӑн ҫитес 3 ҫулхи аталану ҫул-йӗрне тата экономикӑри социаллӑ лару-тӑрӑва уҫӑмлатрӗҫ. Ҫавӑн пекех хулапа район ертӳҫисемпе пӗрле ҫӗнӗ саккунсен проекчӗсене пӑхса тухрӗҫ. Промышленноҫ тытӑмӗнче ӳсӗм пулнине палӑртмалла. 2017-мӗш ҫулта производство индексӗ 102 процента ҫитнӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, 2018-мӗш ҫулта ҫак кӑтарту 103, 2019-мӗш ҫулта вара 104% пулмалла. Республикӑри предприятисем хими хутӑшӗсем, электротехника хатӗрӗсем туса сутассипе тупӑшлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Машина тӑвакан комплекс та ӑнӑҫлӑ аталаннине палӑртмалла. Республикӑри предприятисем хатӗрленӗ инвестици проекчӗсем те тупӑш параҫҫӗ. Чӑваш Енре туса кӑларакан тавара ют ҫӗршывсене те ӑсатаҫҫӗ. Республика бюджечӗн тупӑш пайне ӳснине палӑртмалла. Халӗ финанс документне улшӑнусем кӗртеҫҫӗ. Ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин йышӑнӑвӗпе Раҫҫей регионӗсен бюджет парӑмне тапхӑрӑн-тапхӑрӑн тавӑрса памалла. Ку Чӑваш Республикин тӑкакне 2018-2019 ҫулсенче 350 миллиона яхӑн перекетлеме май парӗ. Хыснан тупӑшӗпе тӑкакне шайлаштарсан социаллӑ тытӑма аталантарма пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. 2018 ҫулта бюджетри укҫан 30 миллиарчӗ ҫул-йӗр сарма, шкулсем тума, сывлӑх сыхлав тытӑмне ӗҫлеттерме кайӗ. Район ертӳҫисен вара бюджет тупӑшне ӳстерессипе тӑрӑшарах ӗҫлемелле пулӗ. Сӑмахран, муниципалитет ҫӗрӗсене тара парса пайта илме пулать. Ларӑва пухӑннисем ҫитес 3 ҫулти бюджет проектне ырларӗҫ, халӗ ӑна депутатсен пӑхса тухмалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей пенсионерӗсен социаллӑ тӗрӗслӗхшӗн ятлӑ партин тӗп канашӗн ертӳҫипе Владимир Бураковпа тата унӑн ҫумӗпе Владимир Ворожцовпа паян ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Михаил Игнатьев республикӑра мӗнпур политика парти валли пӗр тан майсем туса паратпӑр, пирӗн тӗп тӗллев халӑхӑн пурнӑҫ пахалӑхне лайӑхлатасси терӗ. Партин тӗп канашӗн председателӗ Владимир Бураков организаци ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнисен ирӗкӗсене хӳтӗлессипе парти кал-кал ӗҫлет, тӗрлӗ проект хатӗрлет терӗ. Раҫҫейри пенсионерсен юхӑмне йӗркелесе янӑранпа кӑҫал 20 ҫул ҫитет. Халӗ шӑпах ҫавра ҫул умӗнхи хатӗрленӳ ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Тӗлпулӑва пухӑннисем ӗҫ йӗркине пӑхса тухрӗҫ, малашнехи тӗллевсене палӑртрӗҫ. Ҫав шутра регионта социаллӑ политикӑна тишкерессипе ҫыхӑннӑ конференцие йӗркелессине те. 90 ҫул каялла тапраннӑ Чӑваш Енри хастар хӗрарӑмсен юхӑмӗ малалла аталанать. Йывӑр лару-тӑру серепине ҫакланнӑ ача амӑшӗсене, сахал тупӑшлӑ ҫемьесене сӗнӳ-канашпа та, укҫа-тенкӗпе те пулӑшма хапӑл хӗрарӑмсен канашӗн тилхепине малалла Алевтина Федорова тытса пырӗ. Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашне юлашки сакӑр ҫул Ольга Зайцев ертсе пынӑччӗ. Йывӑр чире пула пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ ертӳҫӗ пуканне малашне Алевтина Федорова йышӑнӗ. Хӑй ӗҫӗ-хӗлне географи вӗрентекенӗнчен пуҫланӑскер шкул директорӗнче те тимленӗ. Хушнӑ ӗҫсене яваплӑн, тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫласа пынине кура ӑна кӑҫалтан вӗрентӳ министрӗн ҫумӗнче вӑй хума шанса панӑ. Халӗ вӑл Чӑвашри хӗрарӑмсен канашӗн пуҫарӑвӗсене тӗпе хурса ӗҫлеме шантарать. Паян Чӑваш Енре ҫурт-йӗре хутса ӑшӑтмалли тапхӑр тапранчӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх ӑшӑ чи малтан сыватмӑшсене, шкулсемпе ача пахчисене ҫитрӗ. Вӗсем яваплӑ тапхӑра малтанах хатӗрленнӗ. Шупашкарти 47-мӗш шкулти улшӑнусемпе паян пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Вӗренекенсемпе кунта ӗҫлекенсем ӑшӑ парасса чӑтӑмсӑр кӗтнӗ. Классенче сивӗ пулнипе ачасем кунӗпех ӑшӑ тумтирпе ҫӳренӗ. Ку вара вӑр-варсене хускалма чӑрмантарнӑ. Ҫавна май вӗренес кӑмӑлӗсене те пӑснӑ тепӗр чухне. Эпир ӑшӑ парассине нумай кӗтрӗмӗр. Халь пирӗн класра ӑшӑ, вӗренес килет. Шупашкарти 47-мӗш шкул директорӗ Римма Кириллова пӗлтернӗ тӑрӑх, хутса ӑшӑтмалли тапхӑра кунта тахҫанах хатӗрленме пуҫланӑ. Пӗлӳ ҫуртӗнче хутмалли тытӑма тӗпрен улӑштарнӑ. Унсӑр пуҫне юрӑхсӑра тухнӑ пӑрӑхсене улӑштарнӑ тата сӑрланӑ. Хутса ӑшӑтмалли тапхӑра эпир ҫулларанпах хатӗрленме тытӑннӑ. Йывӑрлӑхсем сиксе тухмарӗҫ. Ачасем питӗ савӑнчӗҫ ӑшӑ панипе. Халӗ шкулта ӑшӑ, ачасем хывӑнма та пултараҫҫӗ. Тӗп хула администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, паян ӑшӑ сыватмӑшсене, шкулсемпе ача пахчисене ҫитнӗ. Шупашкар хутса ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрпе пӗрех. Пӗр тӗп вырӑнтан ӑшӑ илекен 2000 яхӑн нумай хваттерлӗ ҫурта эрне вӗҫӗччен ӑшӑ ҫитмелле. Йӗрке тӑрӑх 5 талӑкри вӑтам сывлӑш температури 7-8 градусран пӗчӗкрех пулсан ӑшӑтмалли тапхӑр пуҫламалла. Харпӑр хӑй ӑшӑтмалли тытӑмсемпе усӑ куракансен вара хула администрацийӗн йышӑнӑвне кӗтмелле мар. Вӗсем хваттерсенчи кӑмакасене хутса янӑ та ӗнтӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Александр Петров. Василий Воробьев, Степан Максимов тата Федор Павлов чӑвашсен пӗрремӗш композиторӗсене халалласа Чӑваш наци музейӗнче паян курав йӗркеленӗ. Чӑваш халӑх культурин ӳсӗмӗнче тарӑн йӗр хӑварнӑ Василий Воробьев ҫуралнӑранпа кӑҫал 130 ҫул ҫитрӗ. Степан Максимовпа Федор Павлов композиторсем кун ҫути курнӑранпа 125 ҫул. Пултаруллӑ чӑваш композиторӗсем иртнӗ ӗмӗр пуҫламӑшӗнчех палӑрнӑ. Вӗсен ӗҫӗ вара халӑх асӗнче ӗмӗрлӗхех юлнине ҫирӗплетсе калама пултаратпӑр. Ҫак композиторсем вӗсем чӑннипех те вот халӑхран тухнӑ, халӑх кӑмӑл-сипетне, ӑс-тӑнне, пурнӑҫне, чунне хӑйсен чунӗ витӗр шӑратса кӑларса халӑх юррисене, халӑх мӗнле юрӑсем ӗмӗрсен тӑршшипе вӗт-ха вӑл юрӑсем кӗвӗленнӗ, халӑх юррисем пирки калатӑп. Вӗсене ӑша илсе хӑйсем витӗр кӑларса тата хӑйсем те оригиналлӑ хайлавсем ҫырма пултарнӑ вӗсем. Апла пулсассӑн халӑха ҫывӑх. Юрӑпа ташӑ ансамблӗ, симфонипе капелла ушкӑнӗсем, ӳнерҫӗсемпе ҫыравҫӑсем пурне те асӑннӑ композиторсен пултарулӑхӗ пӗрлештерсе тӑрать. Федор Павлов, Степан Максимов, Василий Воробьев пултаруллӑ композиторсем самана кӑшӑлне вырнаҫмаҫҫӗ. Вӗсем тунӑ ӗҫӗ, ӗҫӗ-хӗлӗ халӑх асӗнче, халӑх чӗринче упранать. Паянхи ҫакӑнта экспонатра Чӑваш наци вулавӑшӗнчи информационный ресурссем тетпӗр-ха, материалсем те кунта питӗ хисеплӗ вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Композитор, прозаик, публицист, драматург, юрист, нумай енлӗ пултаруллӑ Федор Павлов пӗчӗкренех кӗсле купӑс калама юратнӑ. Хӑйӗн кӗске ӗмӗрӗнче 600 ытла юрӑ ҫырса илемлетнӗ. Тепӗр паллӑ хор дирижерӗ, педагог, фольклорист Василий Воробьев та ачаранах юрланӑ. Хӑй пурнӑҫӗнче 800 ытла халӑх юррине ҫырса илнӗ. Ахальтен мар Шупашкарӑн чи илемлӗ урамӗсенчен пӗрне те ашшӗпе ывӑлне халалласа композиторсен урамӗ ят панӑ. Чаплӑ сӗрме купӑсҫӑ чӑваш музыка культурин никӗсне хываканӗ, ӳнерҫӗ, педагог Степан Максимов та мӗн пурнӑҫ тӑршшӗпех чӑваш юррисемшӗн ҫуннӑ. Шӑпах вӑл музыка техникумне йӗркеленӗ. Паян вӑл Шупашкарти Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищи. Уява килекенсенчен кашниех курава пысӑк хак пачӗ. Сӑмах май, чӑваш композиторсен пурнӑҫӗпе пултарулӑхӗн куравӗ раштав уйӑхӗчченех ӗҫлет. Унта кашниех килсе курма пултарать. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.